Bonasira a tutti, sugnu Youssef, sugnu tunisino e studio l'italiano e lu siciliano a l'Università della Manouba. Sciglievu lu siciliano picchì m'appassiunanu li novi lingue. Beni, Youssef, ora soccu ni leggi? Ni vuoi leggiri una poesia? Quali? Ho scelto una poesia di nomi Maravigghia. Ri cu è? Di cu è la poesia? Ra poetessa Rita Elia. Allora, liggemu, Youssef. Maravigghia. L'ùmmira di notti scìggica, la luci pigghia peri, si gràpanu li pinnulara, lu sangu s'arruspigghia, la vita è maravigghia. Bravo Youssef, grazie.